Tom qab game UEFA Champions League hoj 16 thim xub thaiv, lub xab moo xom Paris Saint-Germain tau swb lub xab moo xom Real Madrid 3 pab tus tau 1 nyob rau second leg, thiaj li ua rau lub xab moo xom Paris Saint-Germain tau swb Real Madrid 2 pab tus tau 3 tag nrho ntawm second leg thiab first leg. Yog li ntawd thiaj li ua rau fan ntawm Paris Saint-Germain thiaj li tau muaj kev tsis txaus siab thiab tau cem ob tug tub nco pob superstar nyob rau hauv Paris Saint-Germain yam li Lionel Messi thiab Neymar nkawd, thiaj li tau cem thiab ntiab kom Lionel Messi thiab Neymar nkawd cia li tawm ntawm PSG mus vim hais tias nkawd tsis tshaj lij thiab zoo tsis txaus uas yuav ncaws mus ntxiv. Kuj muaj ib co fan pom kuj tau coj xim mus xij rau tim campaign uas tau sau hais tias ntiab Messi tawm mus. Thiab yog vim li cas lub sij hawm thaum uas muaj swb lawm ho yuav rau xim thiab liam rau ob tug tub nco pob superstar tas li xwb? Ho hais txog ntawm Mbappe kuj tsis muaj teeb meem dab tsi vim hais tias nyob rau game UEFA no Mbappe kuj muaj peev xwm tua tau ob pab tus lawm, yog li ntawd cov fan pom kuj tsis tau hais dab tsi txog ntawm Kylian Mbappe, thiab cov fan pom txoj kev cia siab tsuas yog nyob rau hauv Mbappe lawm xwb, thiab lub hom phiaj ntawm Paris Saint-Germain tsuas yog lub tshaib UEFA no thiab xwb thiaj yog lub uas lawv xav tau tshaj plaws. Paris Saint-Germain kuj yog ib lub xab moo xom uas tsis tau yeej lub tshaib no los dua li, thiab ntau xyoo yav tas dhau los lub xab moo xom Paris Saint-Germain kuj tau siv nyiaj txiag ntau kawg nkaus yuav cov tub nco pob tshaj tshaj lij kom los coj Paris Saint-Germain mus kom txog rau lawv lub hom phiaj. Tab sis lawv yuav ua npaum li cas los lawv yeej mus tsis txog lawv lub hom phiaj kiag li, thiab zoo ib yam li niaj hnub tam sim no Paris Saint-Germain twb siv nyiaj txiag los yuav cov tub nco pob tshaj lij yam Lionel Messi, muaj Neymar, Mbappe, mus rau Gianluigi Donnarumma los lawv kuj tseem tsis mus txog rau lawv lub hom phiaj thiab, thiab tseem los poob nyob rau hoj 16 thim xub thaiv no lawm thiab xwb. Thiab qhov teeb meem uas lawv tau cem Lionel Messi thiab ntiab Lionel Messi ntawd, nws yog los ntawm hais tias Lionel Messi tsuas tua tau xya pab tus tag nrho ntawm 26 nab xwb, thiab pom tau hais tias Lionel Messi tsuas xa pob thiab xaj ua kaj ntau dua li nws tua pob, thiab qhov tiag tiag lawm no kuj yog thawj thawj zaug ntawm Lionel Messi txoj kev nyaib team thiab. Yog li ntawd nws kuj yuav tsum tau siv sij hawm kom nws paub txog form kas lib ntawm team kom zoo tshaj qub no, vim hais tias form ntawm Paris Saint-Germain los kuj txawv dua li form uas yav tas los nws tau ncaws nyob rau hauv Barcelona lawm. Thiab ib tsoom fan pom tsis tsim nyog yuav mus cem Lionel Messi ib leeg xwb, vim rau qhov hais tias txoj kev sib zog no tsis yog tim Lionel Messi ib leeg, nws kuj yog tim yuav luag txhua leej nyob rau hauv. Raws li peb twb pom ib co vab uas Donnarumma tau ua pob plhaj nyob rau hauv game no, thiaj li ua rau Karim Benzema tua tau ib pab tus, thiaj li ua rau Paris Saint-Germain thiab Real Madrid tau 1 pab tus tau 1 nyob rau lub sij hawm thaum 61 nas this. Thiab nyob rau hauv game no kuj pom tau hais tias muaj ntau co vab uas Paris Saint-Germain tau plhaj pob, raws li co vab thaum uas Real Madrid tau peb pab tus ntawd, Paris Saint-Germain tau pawj pob thiaj li tau ua plhaj. Yog li ntawd Vinicius Junior thiaj li tau cab pob mus pem nab pab tus thiaj li tau xa mus tom xaum ob mus rau Karim Benzema thiaj li tau tua nkag pab tus tau 3 pab tus tau 1 kiag nyob rau lub sij hawm ntawd ua rau fan Paris tsis txaus ntseeg kiag li. Game no yog game uas ua rau Paris Saint-Germain cov fan pom tau tag kev cia siab loj kawg nkaus li. Thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho muaj txoj kev xav pom li cas txog ntawm game no, ho comment qhia nyob rau hauv qab no tau. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.